Хъистаман Султанбекова. Эбелалъул аманат. Эбелалъ абуна унеб мехалда, мун къватӀи яхъине къачӀан йигищан. Цинги къана данде къуват хвезегӀан, сапар жужахӀалъул гӀаркьел бугилан. Эбелалъ абуна: «Дуда лъалищин мун щвараб гӀумрудул гӀущун бугеб бакӀ? Цебе лъикӀ цӀанани, цӀантӀун речӀчӀулеб, нахъегӀан къанани, къванкӀан бекулеб». Эбелалъ абуна: «Мун гӀодой ккани, тӀокӀай тӀаде йорхи дур букӀунарин, амма тӀун анани, цӀакъго квеш бугин, гьеб бацӀцӀине гӀумру дуе гӀоларин». Боржунеб хӀинчӀ хъвачӀеб, тӀад гъеду чӀечӀеб, цӀар лъечӀого араб бацӀцӀадаб заман. Чияр мацӀалъухъе цӀар лъезе щвани, лъалкӀ хутӀичӀого гьеб чурун унарин. Эбелалъ абуна: «Дир аманатин, дуца рахӀаталъухъ хӀалтӀи кьугейин. ЗахӀматалда рекъон гӀетӀалъ седараб, хӀалалаб дур рачел чиярлъуларин». Эбелалъ абуна: «Дун мунин гурин, мун дунин йикӀинин хӀинкъулей йигин. Чияй мун къваригӀин къватӀи букӀунин, дуй чи къваригӀани чара бухӀулин». Эбелалъ абуна: «СихӀирлъиялда цӀодорлъиялъул гъат букӀине кколин». Эбелалъ абуна: «ЯхӀ чини бугин, кьватӀани гъалаялъ гьеб седоларин». Эбелалъ абуна: «Пахрулъиялда печать кьабуразе талихӀ кьоларин. Нагагьлъун гьеб бергьун мун къезе ккани, къваригӀун букӀин чӀинчӀани бергьунин. БитӀараб бугилан тараб тӀекъалда дуца нух тӀадцебе хӀетӀе ккогейин. ГӀаршул РахӀманасцин рахӀмат гьукъанин, хӀукму дандчӀвалелъул хӀал цӀикӀкӀунилан». Эбелалъ абуна: «Адаб гьабуни, гьеб тӀагӀун гӀодарав гӀадан лъаларин. ЦӀунизе захӀматаб хӀалихьалъиялъ хӀалалда течӀев чи чанги угьданин». Эбелалъ абуна: «Мун унеб мехалъ тухумалъ пашманго квер босе бугин. Амма ячӀунелъул чӀухӀун квер босе, гьеб дур хьвадиялда бухьараб бугин». ЦӀалана Сарат МухӀумаевалъ.